Aoa daroptobo, píangkabong. Runé Píné no, lékoda ngom sé manyi sé mamoyoku. Sir. Sir, aru to. Oi, pakka mem. Are nokké, are nokké. O, no adik latan. Are, o, sir. Are, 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 sko. Sir, idém jiki kitoka. Lomna, lomna. Are. Are to pen. Lomna. Kong kal na re. Oi! No dakar képé gíla oko balangém pasuton? Sé Ruyum bí silosin nom toyala dung. No gédé akidok aodém, ngo supaksin abbom na turíksuyé. Kangkané kosé cha, yébung dési kangkané na. Lulululu. Owé amik sé takarar méson gasudun. An menchuru tok aminém no minmur pasin minyok. Ngo tatlímang. Émpé majon no, sémpé kosé matarong dubomapé, no ngok kérapé gíbokangkupen. Dumang. Ngo sékolosin dumang. Ngolumké légangé, sékai kéralo ngo paknépé gípénam pidakgom gíyé. Sé aosém ngo dolu sok bottarian tani banmoyé. Ngo okko imurém sin imang ajon, no dém aiyopé kindak. Édém takar bísin aiyopé kinsudak. O, Loknath bí. No édél gídungkun? Takarmé ríksutomané? Ríksuto. Sémna bilík takkuné. Aín bí aila dun kowa? Aila dung. Bí sangil dung. Agom ko nampi gela. Oko agomén? Agom dém lugungé mamén. Bí bolo mipang néngkom lala dun. Odokké édé konéng kakirok kodém sin oimém ménggédang. Bí kapé amikém ituromok langgel émpé méngkin ma lukukan. Bí luté bíle tatdon. Ha? Yampo ngo dolungém kokkum sugela. Kébang ko bapoyé. Kakí, nani, ngo okko imurém sin imang. Odok légangé noluk kébangém bapé lagimang. Ngo babu kératoi dumun pongka kupé. Nolum ngo kumgeola gípong kupé bong. Aiyopé dulang, oko agerém geram duso. Aiyopé gílangku. Aín ko je, olumo, Gyani ko je. Sékai sé, séna, donam, donam. O, séna dé. Olumo tangna, Gyano tangna. Sé dé. Sé, dato. Anma. Anma, jéko, jéko, jéko. Jéko, anma. Anma. I had now been 13 days since I came ashore on my island. If the weather had stayed nice, I would have been able to take the whole ship. The wind soon began to blow very hard. When I woke up in the morning, then I was glad that I had worked so hard and fast. I began to think of making myself a safe place to live. I had not seen any people or any wild animal. I knew I must live near fresh water. I walked about my island until I found a place that was just right. It was on the north side of a hill, a little flat place covered with grass. Between them I put big ropes taken from the ship. The first thing I brought up were the sails, which are used to make my tent. Owang gebong. Dupoto auna. Sém bomnang ngo gíkang. Aiyop kumnangka awa. Aiye. Sidduna bottén sakorilok interview ko bipopna lendung. Émpigela paglayela ai. O bo rokudiko murkongém okolok par bilayen. যিয়েই নহওক, bikal kangképo. Hush! Hush! Ajon amik dune. O, ajon bíson. Tetpotokai ajon. Kapé lenkan? Ajon, olumké légangé ngom murkong asutko lagidung. Ajon sém latumgel ngom murkongko bi. Nokko lemul ngompé palayeku. Ajona, ngokkína supak murkot katomané. Sém ngo latum pongge mabong. Aiye mulo. Sémna bikap gíduné. Édík bipayen. Kapo payé. Sé, lato. Owo. Oyo. Owo. Oyo. Oh, Olum bí. Owa. No soidun? Édém bulu mépoto. Sob gapotoku. Kon, kapikan? Dupoto, lubiyé. Kapikan? Dupoto. Ngo bottén sakori pala, bottén ami bikabong uwa. Owa, silokolokké nokké miksi di panam kamabong. Mépol dupai no silokolokké. Kai, sato.